Lona Thingkhraba tongan Lalhoulup Kayagi active member Taruk security force na Phagatpa Ngamle Hairi police taki phangpa paw mana hai Lona Thingkhraba Lalhoulup KCP PWZ gi active member ama urup awang laikai deki Phagatpa Ngamle pharba miyoi adude MD Asadon atopaming Talib atopaming Laingam Chahi Kuni Thoini, Amarom the Lalhoulup Asimaki active member Malampel police station Konba Lay Inkholdagi police na Phagatpa Ngamle Hairi, Parbamioy Edudi M Wanglen Atopaming 22 ni, Mangondeki KCP PWZ gi demand letter Mapan Phagatpa Ngamle, Mahak Paumai colony area da Senkai Thungkai Taubada Haktheng na Senebamioy ni Hairi, Nakalamaramda. Lona Thingkhraba Lalhoulup KYKL ki active cadre ama Porampat police station na Konba Lamlong Bazar dagi Phagatpa Ngamle Hairi pharba miyoi adudi Sagolmang Awang Laikai dagi Moirangthem Suranjoy Maitei atopaming Thausinba Chahi Kuntrama Thoini Mangondagi mobile phone amasu Phagatpa Ngamle Hairi Amaramda Lona Thingkhraba Lalhoulup Sorepagi nupi cadre ama police na Phagatpa Ngamle Hairi Phagatlapi cadre adudi Lamjau Makha Laikai dagi haujikna Laimram Mamang Laikai de Laibi Laichombam Pakpi Sahi Kuntra Tarit ni Mangondagi mobile phone ani Phagatpa Ngamle Mahak miyam dagi logi wang da Senkai Thungkai Tauba amadi Lalhoulup asta miyoi kya recruit tauba da jeneba miyoi ni Hairi Nakalamaramda Lona Thingkhraba Lalhoulup KCP Noyon gi active member ama Porampat police station no Konba Chekon crossing traffic island manaktagi fare Hairi pharba miyoi dudi sector awang laikai dagi huidrom Sundar atopaming Sanathoi Chahi Kuntra Mapanni Mangondagi mobile phone ani su Phagatpa Ngamle Mahak Manipuri area da laiba dukan sing dagi logi wang mada Senkai Thungkai Tauba amadi kuchu kulai putok pusing tauba da jeneba miyoi ni Hairi Amaramda Lona Thingkhraba Lalhoulup Ripak Progi active cadre ama Lamsang police station na Konba Phayang Sabal Laikai dagi Phagatpa Ngamle Hairi pharba miyoi adudi Phayang Sabal Laikai dagi Angom Surjit Chahi Kuntra Mari atopaming Zozo atopaming Senglai Kawi haina police ki pangos na makhatari